Nyob zoo, zoo siab koj nkag los saib thiab mloog TK Lee Channel. Zaum no kuv yuav los hais txog neej neeg txaus luag, lub npe hu ua yuam kev nkag tsheb. Tsis ntev los no, muaj ob tug nus muag, tus nus nyob rau lub nroog Madison lub xeev Wisconsin, tus muam nyob rau hauv lub nroog Saint Paul xeev Minnesota. Tus muam tsis muaj txiv lawm vim tus txiv muaj mob thiab tau tag sim neej xyoo puag dhau los lawm. Nkawd yeej muaj neej laus thiab muaj tub muaj nyab, muaj ntxhais vauv tib si lawm. Niaj xyoo, cov Hmoob nyob rau hauv nroog Ntxaib uas yog Saint Paul thiab Minneapolis xeev Minnesota tau sib koom ua koob tsheej kev sib tw nyuam pob nyob rau hauv lub nroog Saint Paul. Lub sij hawm muaj li no, Hmoob hauv nroog Ntxaib thiab muaj kwv tij neej tsa coob leej ntau tus tuaj txawv xeev tuaj koom. Yog ib lub koob tsheej uas lom zem kawg li. Puag ncig ntawm cov tiaj nyuam pob kuj muaj coob leej ntau tus tuaj rub tsev ntaub, muag khoom siv khoom hnav, khoom noj khoom haus pub ntias. Neeg coob coob mas yeej sib txiv zom zaws rau qhov txhia chaw. Xyoo no, tus nus lossis tus dab laug thiab tus niam dab laug nkawd xav tuaj koom kev lom zem nyob rau pem nroog Saint Paul thiab. Tus nus thiaj hu xov tooj tuaj rau tus muam tias, yog nkawd tuaj txog no ces nkawd yuav los so hauv tus muam tsev. Tus muam los yeej txaus siab. Lub sij hawm no tus muam nrog nws ib tug tub nyob vim tsis muaj txiv lawm. Tus nus lossis tus dab laug tau hais rau tus muam tias, vim nkawd laus lawm thiab ces nkawd yuav tsis tsav nkawd tsheb tuaj, txoj kev deb deb li, ces nkawd yuav caij tsheb bus tuaj rau hauv nroog Saint Paul xwb. Tus dab laug hais rau tus muam tias, thaum twg nkawd tuaj txog hauv nroog Saint Paul no ces tus dab laug mam hu rau tus muam kom txib nws ib tug me nyuam mus tos nkawd tim lub tsev ntes bus los yog bus station los lawm tim tus muam tsev. Lawv sib teem hnub thiab caij nyoog tag, ces tus nus lossis tus dab laug thiab niam dab laug nkawd txawm caij tsheb bus tuaj rau hauv nroog Saint Paul. Thaum nkawd tuaj nqes tsheb bus, ces tus dab laug thiaj hu rau tus muam. Tus muam yeej paub lub tsev cov bus uas thauj neeg tuaj lwm lub zos tuaj, ces nws txawm hais rau tus dab laug tias, nws mam kom nws ib tug tub yau tsav tsheb thiab thauj nws tuaj tos nkawd. Tus muam hais ntxiv hauv xov tooj rau tus dab laug tias, nyob ze ze ntawm lub tsev bus station ntawd muaj ib lub khw Hmoob. Tseem tsis paub tias xyov yuav ntev li cas nkawd mam li tuaj txog tim lub chaw bus station, ces kom dab laug thiab niam dab laug nkawd mus lawm hauv lub khw Hmoob, mus ncig hauv es tus tub thauj nws tuaj txog tid ces nws mam mus nrhiav nkawd hauv lub khw Hmoob. Tus nus los kuj txaus siab ces nkawd ob niam txiv txawm tawm hauv lub bus station los nkag rau hauv lub khw Hmoob lawm. Tsis ntev, tus muam thiab nws tus tub tsav tsheb mus txog tim lub khw Hmoob thiab coj mus nres nram lub tiaj tag, nkawd ob niam tub thiaj mam los lawm hauv lub khw Hmoob thiab kuj mus ntsib dab laug thiab niam dab laug nkawd hauv lub khw. Tib lub sij hawm ntawd nyob nraum zoov ntuj kuj los nag loj tsawv thiab. Tus tub txawm hais rau lawv peb tug laus kom lawv nyob twj ywm hauv lub khw, nws mam mus coj lub tsheb los rau ntawm lub qhov rooj sab nraud, es lawv mam tawm los nkag rau hauv lub tsheb, lawv thiaj tsis ntub nag. Tus tub txawm pov taub hau thiab tawm plaws sab nraud lawm. Ob tug poj niam txawm ib nyuag tig mus saib cov khoom muag hauv lub khw, ho tus dab laug ces txawm los sawv ntawm lub qhov rooj sab hauv uas yuav tawm lawm nraum zoov. Nco ntsoov lawm sab nraud seb puas pom tsheb los mus nres ze ze ntawm lub qhov rooj sab nraud. Cas muaj ib lub tsheb txawm ncaj nraim los nres kiag ntawm qhov rooj sab nraud. Tus dab laug txawm qhib loo qhov rooj tawm plaws cev nrooj mus qhib loo lub tsheb lub qhov rooj nram qab thiab nkag loo zaum hauv. Thaum no ob tug poj niam uas yog tus muam thiab tus niam dab laug tawm hauv lub khw los, Tab sis nkawd los sawv ze ze ntawm lub tsheb xwb, tsis los qhib kiag qhov rooj nkag vim nkawd tsis paub tias dab laug twb nkag mus zaum hauv lawm. Thaum no tus dab laug pom nkawd ntawm qhov rai iav, ces nws txawm rov qhib hlo lub tsheb lub qhov rooj, hu nrov nrov thiab txhib kom ob tug poj niam kom nkawd kav tsij maj nroos nkag los lawm hauv tsam nkawd ntub nag. Ces nws rov muab lub qhov rooj kaw kiag lawm vim ntuj tseem los los nag. Thaum no yawm tsav tsheb mam hnov hais lus ces nws mam tig los saib, ua cas tsis yog nws cov neeg. Nws ntsia ntsia thiab txawm nug tus dab laug tias nws yuav mus qhov twg thiab nws yog leej twg. Nws tseem tsis tau teb yawm tsav tsheb, tus muam uas sawv sab nraud thiaj txav los ntawm lub tsheb ib sab, khob qhov rai nrov nrov thiab ceev ceev. Niag dab laug qhib lub qhov rooj dua, ces tus muam txawm nthe los nrov nrov, Lub tsheb no tsis yog kuv tus tub lub, nws lub tseem lawv qab nrad, cia li tawm los. Dab laug tig mus saib tus tsav tsheb, cas tsis yog tus muam tus tub. Nws mam li hais ib los tias, Thov txim os, xav tias yog phauj tus tub lub no. Ces mam li sab sim tawm los ua tus ntsej muag txaj muag tsawv. Tus tub lub tsheb yog lub lawv qab lub uas dab laug nkag mus zaum hauv. Caij tsheb los lawm tim tus muam lub tsev, tus muam thiab tus niam dab laug mas luag luag dab laug ua ntsej muag liab tas li, tas li no. Ua tsaug koj tau los saib thiab mloog TK Li Channel. Cia siab tias koj tseem yuav saib lwm tsab ntxiv.